Genova Siamo tutte incolorate e frate sto giorno d'austo Tutte abbanniano e scrivono, e mi pare giusto Una storia comochista ha lo cuore levaciato Volesse abbracciarle, confortarle, avvile all'omelato Tante famiglie in capo un ponte all'osoloco Vittero l'inferno addumato e l'osofoco Zemmola con ferro e cemento, ero affunno Lassano tristezza, accorresto in questo mondo Nocenti vittime di l'oponte, tagliato a fedde Leate dallo stesso destino, cercate in temonzette Fotografie che lasciano un tuo cuore e un piso grande Storie commovente, assuppate, richianto e d'affanne Pistassaggi che si poteva evitare, non ci sono parole Sullo spine d'amarizze e domande di un trecore Non basta ammucciare se fare finta di un sapere Verità, giustizia e risposte Chisto la gente vuole E mentre na poco cercano colpevole per fare luce E l'uccello si inchi d'angelo e tormente E appena giuce, preamo piste famiglie E piste nuocenti mesi in croce Grazie a tutti